Longki Rongpi Labangso Apirthe penchi o Tanglo. Bokajan LA ang kang hanjang lang so habar beta loda rong Longki dodun karli tang khorsing Rongpi mate Rongpi Hindu asopo Thanbang Longki master pusi amen chithang. Alangli pinangar ni penke so ajok artaning kan trok sike batrok apar hud ansi Labangso Apirthe penchi o si chomchewai Tanglo. Master Longki Rongpi alangli hanjang lang so Longki dam tang 1 October 1947 aning kansi Apirthe hachelo. Lapen alangli 1968 aning kan dipuga boys along pen metric cap asat lang chipa undun lo alangli golaghat along pen PU chipa undun si noga long normal training pidun si. Thanbang chokomar chipa long dun si ke cheng si langhin ME school along lo than dun chenglo. Alangli rongbong teranga sopi kasang terang pipen chipa chorsi pin so bang ke thom lapen soar lo bang ke thom chipa thelo. Alangli kereng tik unahut inut kimesen lapen kaching kimesen abang phu lapen rong ruba phan kachirap kachito dun lapen kang thor pon abang phulo. Alangli ke barim MSc kangjang terang ahu po iglo. Alangli kacheboy jok hanjang lang so hawar rong ber rong thak lapen adora rap atum anta aning duk ponlo. Alangli kedam tang penangar ni pen heart akeso cholong si Guwahati Narayana Super Speciality Hospital along keso chelang polo sita kopai kelang no kedam tang ni phai hini there poar ni adap por phai kre sirachi tima por malom asang tet jutkok si amek chilo. Nonalangli bang ar pom hanjang langso betalot arong methanga hemalong biponsi ni phai pli there po arni karbi hong haria ron pen me an pipon popuse alangli so po akleng aron Rongpi pen pachini pon. Bukazan pen anon tirang.